Dɔwɔƒe yi ne ekpɔa lãmesẽmenɔnyawo dzi le Ghana dukɔ me, Ghana Health Service, eɖe nya aɖe gblɔ ku ɖe COVID-19 dɔlélea ŋu. Le woƒe nya ŋua, wo ede dzesie be dɔléle ya edze be mía atso eye mía abla kpa ɖe eŋu elabe ale yi ke ne dɔlélea mewɔ gakaka ɖe Ghana dukɔ me o. Woɖe nya ya gblɔ ku ɖe ale yi ke wo ede dzesie be nenem ƒe edɔléle ya egatsi kakam le dukɔ aɖewo me. Dɔwɔƒe yi ke ekpɔa lãmesẽ nyawo dzi le Ghana dukɔ me, Ghana Health Service, ede dzesie be togbɔ be eƒe dziŋu etɔ̃ aɖewo yiwo ne eva yia, dɔléle ya ƒe enyawo eɖiɖim alo menye nane yi ke egbogbo dom le dukɔ me o hã, yewo vɔvɔ̃m ku ɖe ale yi ke dɔlélea egakakam alo ega eta kekem ɖe edzi le dukɔ aɖewo abe China dukɔ me ene. Le eya ta yewo eɖoɖowo dem tome be COVID-19 dɔlélea ƒe ɖoɖo yiwo katã yewo wɔna kple nu yiwo ke yewoagafɔ ɖe te kple susu be yewoatsi nenem ƒe dɔléle ya ŋu le Ghana dukɔ mea, yewoade ɖoɖo yiwo katã tome. Woɖe nya ya gblɔ na nyadzɔdzɔdɔwɔlawo eyime ke wo enɔ enu ƒo ku ɖe nenem ƒe edɔléle ya ŋu. Wo ede dzesie be le China dukɔ mea, dɔléle ya egagbagbam ɖe edzi le agbɔsɔsɔ me yi ke ewɔe be vɔvɔ̃ ele eŋu aleke gbegbe eya ta yewo gbagba ɖe sia ɖe dzem be yewoawɔ kuxi alo awɔ ɖɔɖɔɖo yiwo ke yewoate ŋu ada ɖi kple susu be dɔlélea mɔ agage ɖe Ghana dukɔ me alo agakeke ta ɖe edzi abe ale yi ke yewo wònɔ etsã ene o. Le woƒe nya ŋua, wo ede dzesie be yewo ɖoɖo dem tome abe ɖoɖo aɖewo yiwo ke yewoawɔ yi ke anye ale yi ke yewoanɔ enuwo dɔm tso gbetadukɔwo me hemawoe awɔe be nenem ƒe dɔlélea ŋu na atsi le dukɔ me. Wogayi dzi egaxlɔ̃ nu dumevi ɖe sia ɖe be woakpɔ gbɔ be yewo edo COVID-19 abuya kple susu be woate ɖa dɔléle ya gbɔ elabe abuya dodo ye koe anye nane yi ke woazã gbɔ hafi axe mɔ ne dɔléle ya. Wogayi dzi eɖe eme eye wo exlɔ̃ nu ame yiwo ne edo abia ɖeka be ne wòdze be nàdo abia woame evea ke nàdze agbagba na ado vevelia kpli kple susu be mía anye dɔléle ya ɖa le Ghana dukɔ me.